juon pojak ñan service eo an rainin, āinwōt ad jeḷā ke rainin ej juon iaan raan ko Anij ear kōjenolọk jān raan ko jidikdik. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ mour im ājmour. Jemaroñ in bar koba ippān doon ilo raelepenḷọk rainin. Kobaḷọk ippān jabdewōt ro rej wanlōñtak ilo tool ko aer, screen ko, adwōj itok im kautiej Anij. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj jino service in, jekōṇaan bar kwaḷọk ad kaṃṃoolol im kile tikōn rein rej pād ippād, im kōrā in tikōn rein, im baaṃle in an Kinjam. Im ad utiej bwe jemaroñ in bar kobatok ippān doon āinwōt in kōpeḷḷọk mejatoto ñan jabdewōt ro rej alwōje broadcast in ak service eo an rainin. Happy Sunday ñan aolep. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo ad naaj wōnlaḷtak wōt ilo awa kein iṃaan. Ijo wōt ke ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, elōñ jet kein jerbal ko me repojak ñan aer jerbal. TV in kab kein jerbal kein jet repojak. Jekōṇaan reiḷọk ñan Anij im kaṃṃoolol e. Im barāinwōt āt in ekāāl an broadcast in, Marshallese River of Life. Dān in mour. River in mour. Jemaroñ ke kile Jisōs kōn bwijin kabbokbok? Hallelujah. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, kōjro naaj jutak. Ijo jenaaj reiḷọk ñan Irooj im kaṃṃoolol e kōn kein jerbal kein. Im barāinwōt broadcast in ekāāl, ijo jej kōjerbal. Ijo jar. Jema koṃṃool, kōmij reiwōj kōn būruon kaṃṃoolol im kōttāik mour kein am. Reiwōj ñan eok im kautiej eok āinwōt juon am Anij eḷap. Aolepen equipment kein im kein jerbal kein repojak ñan jerbal in am. Ña ij kaṃṃoolol eok im kōmij koba ippān doon ilo raelepen rainin im tūbōḷtak eok im kaiboojoj āinwōt etan Nejūṃ Jisōs Kraist eo ej aṃ ri tōl im ri lọmọọr. Koṃṃool kōn kein jerbal kein, koṃṃool kōn blessing eo aṃ kwōj kalliṃur kake. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok, eḷap unin Irooj bwe kōmij reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok kōn ke kōm maroñ in tōpar mejatoto. Kein jerbal kein repojak ñan aer kōttar jerbal in gospel in. Ewōr kajoor ie. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, baaṃle kein kajjojo. Ilo aer kōpeḷḷọk būrueir Irooj ñan jerbal in aṃ. Kōjeraaṃṃan er ilo elōñ wāween. Kōṃṃan bwe ilo an broadcast in wanlōñtak ke kōṃṃakūt būruon armej. Ijo unin dān ettoor ñe būruon armej en tōmak kōn kwe Jisōs Kraist. Ilo raelepen rainin kōmij koba ippān doon. Kōmij kautiej eok, O Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn raelepen rainin. Koṃṃool kōn awa in kab minit in kōmij pād ioon. Kōmij jar kōn blessing in aṃ, kōjeraaṃṃan in aṃ. Eṃōj an bar itok ioon kōṃṃool im mour in aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj, kōmij koba ippān doon im kautiej eok āinwōt juon am Anij. Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob. Anij eo kōmij tōmak rainin. Kōjeraaṃṃan aolep baaṃle kein rej pād itōrerein screen kein aer im roñjake an mejatoto in peḷḷọk kōn Jetōb eo aṃ. Eo enaaj itok im karreoik būruōm kab ḷōmṇak ko am. Ilo am naaj itok iṃaan mejaṃ, kōmin pojak. Kōmin pojak ñan itok iṃaan mejaṃ. Peḷḷọk men otemjej im itok kōn bōro eo, O Jisōs. Koṃṃool, kōjeraaṃṃan aolep equipment kein ak kein jerbal kein bar juon alen. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Aolep ren ba, amen and amen. Praise the Lord. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Maroñ jouj. Ekwe, eḷap ṇa jouj pojak ñan service eo an jota in, inaaj kōtḷọk iien in ñan tikōn in. Erūtto eo enaaj itok in tōl kōj wōj. Pād wōt ilo aō kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt ikōṇaan kwaḷọk kile kautiej rūkaki rein ad, barāinwōt irooj ro ad, eḷaptata kien eo ad, meñe rej jako ijin, ak ke ej kien kautiej, ikōṇaan kwaḷọk ad kautiej er, kwaḷọk bwe jej respect er ilo ad pād im jeral ilo an eklejia kein. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol tikōn ro otemjej im raar jab kobatok. Barāinwōt ro otemjej im rej lale TV ko ilo raelepen rainin. Bōtaab jenaaj wōnṃaanḷọk, ak inaaj jar. Inaaj jar kiiō ijin iṃaan mejaṃ Anij Ḷapḷap, Jemem ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin bwe kōm maroñ koba ippān doon ñan am itok ijin im kwaḷọk kautiej eok āinwōt juon Anij eḷap ebar ejjeḷọk ijellọkin. Irooj, bōtaab jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṇaan reiwōj ñan eok im kōttāik kōm, koṃ bar edik iṃaan mejaṃ āinwōt juon aṃ master eo eḷap im ebar ejjeḷọk ijellọkin. Pād ippem aje wōj iien in bwe en ilo ankilaṃ en otemjej kōm naaj kōṃanṃani, kōmij kōṃanṃani iuṃwin karōk kab plan eo aṃ. Ilo etaṃ Irooj, ña ij jar im kaṃṃoolol eok. Amen. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ear rojatok ilo raelepen rainin ñan ad nōbar Anij ak kautiej Anij? Amen. Jemaroñ ke jutak ippān doon im kwaḷọk ad nōbar Anij bwe nōbar eo aṃ enaaj kōṃṃakūt throne in aiboojoj an Anij. Hallelujah. Ij kajjitōk ippān music ñe emaroñ letok ruo alen in nōbar ko me jenaaj nōbar Anij kaki ilo raelepen rainin. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ. Al eo enaaj tōl ej 253. 150 Sam, im eoon ṇe āliktata, 6 eoon ej ba, men otemjej eo raar menono, ren nōbar Jeova, koṃwin nōbar Jeova. Jenaaj bar al 94 an. Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo mour. Jebuñ tok jet iaan part ko raorōk ilo laajrak in iien kabuñ in. Ej deblọk kōn aolepen men in aikuj ko ad. Jen jar kōn aolep ri nañinmej, ro ilo ṃōn Ṃajeḷ, barāinwōt ro ilo hospital. Āinwōt ke juon ṇe wāween eo eḷap, coronavirus eo me eḷap an lōtlōt ilo tōre in. Ṇae eo raar tōmak im kōjatdikdik ke ejjeḷọk juon men epen ñan Jisōs. Ej make ba ilo naan ko an, bwe jabdewōt men eo koṃ naaj kajjitōk ilo eta, men in inaaj kōṃṃane ñan. Im jebuñ tok part in aorōk ej deblọk kōn eddo ko ad. Im al eo enaaj bōkḷọk eddo ko ad ej 133. Im ilo eoon ṇe āliktata ñe imaroñ play, Deacon Henry, en kab deblọk kōn aolepen eddo kein ad otemjej ilo ālikin raelepen rainin. Irooj, kōm kōmij maroñ in tōmak kōn Jisōs Kraist eo ear mej im ear jerbal im ear kajoor jān ioon kajoor ko otemjej im ioon jetōb ko otemjej. Ej Irooj irooj raṇ, ej Kiiñ kiiñ raṇ. Eo ej aolepen kajjitōk kein me raar waḷọk iṃaan Irooj. Aikuj aṃ kajjitōk ilo kapijuknen. Iọkwe jabdewōt. Kajjitōk bwe aolepen men kein me waḷọk ilo kapijuknen rej bōktok aikuj ñan armej rein aṃ Irooj, ij kajjitōk bwe kwōn letok im kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Kajjitōk kōn armej ro me rej jikin aikuj ko kōn aikuj ko aer. Irooj, ej jeḷā juon men kein ej leḷọk ñan aṃ, kwe wōt ej leḷọk mour, ebar ejjeḷọk juon. Kwe wōt ej jibadek kōn mour. Ej etan Jisōs. Im aolepen armej rein me rej pād ilo jikin aikuj eo, jikin aikuj eo, Jetōb eo aṃ en keememej im kajoor er. Eḷaptata leḷọk jeraaṃṃan im meḷeḷe ñan taktō ro bwe ren maroñ in kōmour armej rein āinwōt kwō kwaar leḷọk ñan er tarrin kein. Pād ippān rein me rej kōpeḷaake jikin jar in Irooj, im barāinwōt leḷọk kapeel im jeḷāḷọkjeṇ. Rein me rej pād ioon wa in im jibwe jebwe in im kōjebwebwe jebwe in bwe en maroñ in kōṇaan wa in wōnṃaanḷọk. Jar bwe kwōn pād ippem Irooj ilo tikōn rein, rūkaki rein, kōrā in rūkaki rein im kōrā in tikōn rein, armej rein ilo eklejia in. Kwōn kōmij jibwe jebwe in im kōjebwebwe in bwe en maroñ in etal ilo juon iaḷ eo ejejjet. Letok ñan kōm kapeel im jeḷāḷọkjeṇ im aṃ jerbal eo aṃ. Kōmij kōn an kaṃṃoolol eok Anij kōn men kein kwaar letok ñan kōm. Ewōr ro rej itok im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in ilọk jān Jetōb in aṃ Irooj. Ak kōmin naaj jerkake er. Jerkake er bwe ren maroñ in jeḷā ke ewōr ejjeḷọk juon men ej maroñ in kōṃanṃan. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin Irooj. Pād ippān tikōn Jokun ilo an letok al ko reṃṃan. Pād ippān brother in aṃ ilo an operate live in ñan kōdwōjḷọk service in ilo jota in rainin. Pād ippān naan eo, kōṃṃan naan eo en maroñ in itok ilọk. Kōjeraaṃṃan ro in me rej pād naan in, barāinwōt ro in me rej pād ilo tulōñ in screen ko kajjojo. Eḷap aṃ kōṇaan kaṃṃoolol eok Anij, ij lewōj men kein aolep otemjej iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Hallelujah. Jemaroñ bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Jemaroñ tok part eo ear juon, ej kōjepḷaakḷọk men in jeraaṃṃan ko Irooj ej kōjeraaṃṃan. Eḷap, jenaaj bōk itok ñe ekōṇaan ilo jabdewōt. Ak jemaroñ ke 236 im ṃoktaḷọk inaaj kajjitōk tikōn Jokun, emaroñ jar kōn shout out in. Kōmij itok kiiō ñan aṃ, kōmij jeraaṃṃan kein, jeraaṃṃan kein. Jeraaṃṃan ro rej ṃool, ro rej jab maroñ, eo, kōṇaan in, ij jar im kajjitōk ippaṃ Irooj bwe kwōn jipañ. Pād ippaṃ, jipañ, katak kōm bwe en ḷapḷọk aṃ jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane kōn jerbal in aṃ ilo raan kein āliktata. Ilo etan Jisōs, hallelujah. Hallelujah. Enaaj leḷọk service in, jenaaj bōk ṃaantak. Ak ewōr jete ejjeḷọk ro rej naan eo an Irooj eo ear likūt būruon rūkaki in adwōj ñan an maroñ in kwaḷọk bwe jen ettōr iuṃwin. Jemaroñ ke leḷọk kiin kabbokbok? Rūkaki, kōjeañ kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool tikōn. Jete jeraaṃṃan ilo raan kaṇ rainin en ba amen. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk, jekōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Jemād ilañ. Jemaroñ in kar bōk ṃōttan kuṇaan ilo raelepen rainin. Jekdọọn ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk wōt, elōñ bok kein ad. 341. Ej kajjitōk ippān tok jino ad bwe en tōl kōj wōj. 341. Kepaak eok im kaṃṃoolol eok kōn iọkwe in eṃōj aṃ bar kaalikkar ñan kōm ilo raelep rainin. Kōmij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk, O Irooj. Kōm kōṇaan bōjrak ijin kautiej eok āinwōt juon aṃ Anij eo eḷap, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im kōṃanṃan men otemjej. Kaṃṃoolol eok kōn Nejūṃ Jisōs Kraist. maroñ in ijo eutiej. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn mej eo an. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn jerkakpeje eo an. Kōṃṃan bwe ilo am itok im ālōk Baibōḷ bok in im ettōr ilo naan kein am rekwōjarjar, aṃ Jetōb en itok im kōjeraaṃṃan mour kein amooj. Aolep rein rej kalimjeke im roñjake mejatoto in ilo raelep rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn in Jemibwōr Ito emaroñ in bōk ṃōttan kuṇaan ñan ijjino im kapidodo būruōm ilo raelep rainin. Ijo kōmij lo unin dān in eaorōk im tọọrtok, ñe bōro kein būruōm rej eṃṃakūt kōn tōmak. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōṃṃan bwe ilo am kalimjek naan kein aṃ, aṃ Jetōb en itok im kōmeḷeḷeik tok ñan kōm. Kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Koṃṃool. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jen bar leḷọk bwijin kabuñ. Hallelujah. Ekwe, bar juon alen ikōṇaan bar kaṃṃoolol ro dien kautiej eṇ, kobaḷọk ilo naan ko an tikōn in Jemed Rūtto, im bar bōjrak aolep karuwainene im wāween ko jet ñan kautiej kōjwōj ilo raelep in rainin. Ikōṇaan bar kaṃṃoolol tikōn rein rej pād ilo ad wōj itok im kōṃṃane service eo an Sunday in. Kaṃṃoolol baaṃle ko kajjojo rej pād itōrerein kein kōnono in, roñjake im aluje. Lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ilo ad wōj naaj jiṃor koba ippān doon im roñjake ainikien Irooj ilo jota in rainin. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol kōnke naan kein an Anij rej kūtuon Anij ñan mour kein ad, rej jetōbin Anij. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ bok eo aṃ, ikōṇaan bwe kōjro leḷọk ñan Gospel John. Ijo kōjeañ naaj kalimjeke ilo jota in rainin. Naan kaṇe. Ñan bar kakeememej kōj im bar bōklōñtak kōj. Āinwōt jet ro rej ri-eran naan kein an Anij. Gospel John, kōjro naaj lale ilo 37 jebta, laḷ wōj ñan 39. Jilu wōt eoon in kōnono ṇe ijeṇ. Gospel John 7 jebta, 37, 38, 39. Jejjab lukkuun kōkkaidid bwe aolep ren maroñ in tōpare unin koba in ad wōj ilo raelep in rainin. Topic ṇe ak subject ṇe ijeṇ ej ba unin dān in mour. Unin dān in mour. Kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, raan eo āliktata ilo kwōjkwōj ej raan eo eḷaptata. Ilo raan eo, Jisōs ear jutak im ba ilo ainikien eḷap, jabdewōt eo ej maro en itok ñan ippa im idaak. Āinwōt an Jisōs koba, unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak e. Inaaj bar riiti. Raan eo āliktata, raan eo āliktata ilo kwōjkwōj ej raan eo eḷaptata. Ilo raan eo Jisōs ear jutak im ba ilo ainikien eḷap, jabdewōt eo ej maro en itok ñan ippa im idaak. Āinwōt an Jisōs koba, unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eok. Iuṃwin title in naan in, Unin Dānnin Mour, enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Unin dānnin mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Ilo eoon kaṇe ijeṇe, jej kōnono kōn dānnin mour, im jej kōnono kōn tōmak. Jej kōnono kōn dānnin mour im jej kōnono kōn tōmak. Iuṃwin topic ṇe ijeṇe ej ba, unin dānnin mour. Ak title ṇe ej ba, unin dānnin mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Im eḷaññe jej lale eoon ṇe āliktata 39 ej ba, Jisōs ear kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Enaaj leḷọk ñan ro rej tōmak e. Ij bar riiti. Jisōs ear kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Enaaj leḷọk ñan ro rej tōmak e. Ilo iien in, ejjañin ṃōj letok Jetōb Kwōjarjar. Kōnke Jisōs ejjañin jerkakpeje ilo aiboojoj. Ej kōnono kōn dānnin mour, im ej kōnono kōn Jetōb eo an Anij. Amen. Im ej ba Jisōs ej kōnono kōn būruon ro rej tōmak. Imaroñ in ba tōmak. Aolep ren ba tōmak. Kōj kab jeḷā unin an kar Anij jino ejaake lañ im laḷ kōn kajoor eo an. Jaar lo ke ear tōmak ilo an kōṃanṃan lañ im laḷ kōn Jetōb eo an im kōn dān. Jetōb im dān raar jino eja im create ilo an naan. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jenesis 1 jebta, 1 kab 2. Ilo jino ke Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, laḷ in ear ejjeḷọk wāween im ejjeḷọk jabdewōt ie. Eṃṃan ke aṃ roñjake? Lọmeto ear lububu kōn marok jilkinōñ im Jetōb in Anij. Im Jetōb in Anij ear eṃṃakūtkūt ioon dān ko. Praise the Lord. Im Jetōb in Anij ear eṃṃakūtkūt ioon dān ko. Wōn in an Jisōs kōnono ñan kōj ilo bwebwenato in kōn wāween būruon ro rej tōmak? Kōn unin dān eo eaorōk etọọr kōn būruon jabdewōt eo tōmak. Kōnke jet iien jemaroñ in kōjerbal tōmak ko ad, ak ñe būruod ejjab answer, ñe būruod ejjab accept ta eo Anij ej ba, ak ta eo Jisōs ej ba, kōjro ban tōmak level in me kōjeañ ej kōnono kake. Amen. Tōmak. Kōjro ban tōmak level in tōmak. Jekdọọn ñe kōjro ri tōmak, ak ñe būruōdro ejjab jerbal ilo ṃool, ñe būruōdro ejjab lukkuun kōtḷọk im wūjlepḷọk aolepen ñan Anij, innām jemaroñ in jab tōmak level in me kōjeañ ej kōnono kake. Jemaroñ in jab tōmak unin dān eo eaorōk. Jemaroñ in jab tōmak Spirit ak Jetōb Kwōjarjar. Jete ej tōmak men in? Amen. Jen leḷọk bwijin clap ñan Jisōs. Hallelujah. Iuṃwin title in naan ṇe, unin dānnin mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak. Jisōs ej ba im. Jabdewōt eo ej tōmak im. Amen. Praise the Lord. Tikōn Jokun ear lukkuun. Ij keememej jota ke kwōj jetaṃ men kaṇe, koṃro kinjake jetaṃ jota. Im raar kwōj tūrmiro, roñjake amiro kōnono, koṃro ej kōnono kōnke errejjet ainikieṃ kōjekjek. Iar roñjake ta eo koṃro ej kōnono kake im tikōn in ej ba, errejjet, emaat aerro maroñ kōṃadṃōde jota ñan prepare ainikien kein rej diwōjtok bwe kōnke naan eo an Anij, kūr eo an Anij eḷak wōtlọk Ñe kōjro rọọltok ilju, enaaj jak aolepen men kaṇ. Rainin rejañ. Ñe tōmak ej dik ilo būruōd. Kōnke Baibōḷ ej ba, koṃwin libobo kōn tōmak. Koṃwin kañūrñūr kōn tōmak. Koṃwin eaot būruōmi kōn tōmak. Kōnke tōmak emaroñ in kaanemkwōj kōj ilo men otemjej. Amen. Ekwe unin an Anij kar ejaake lañ im laḷ, ear jino kōn Jetōb, im ej ba ear jino kōn dān. Dān im Jetōb eḷap aer aorōk ñan mour kein ad ro jeim jetōb. Ñe ejako dān, something going on. Ñe ejako Jetōb, something wrong. Aolepen men kein rej aikuj in off balance kōnke en waḷọk aiboojoj eo an Anij. Āinwōt an jiroñ kōj ilo raan in rainin, ke unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo Jisōs ej ba, jabdewōt eo ej tōmak eō. Amen? Amen. Jabdewōt eo ej tōmak eō. Kōjro emaroñ in kōṃṃan action ko reḷḷap, keememej. Jemaroñ in kōṃṃakūt men otemjej. Jemaroñ in kōṃṃan kabwilōñlōñ. Ak ñe būruōdro ejjab uwaak ñan kōṇaan eo an Anij, kōjro naaj ekkāke ṃōk. Ak kajoor eo an Anij eban jerbal. Amen. Hallelujah. Ijo ña ij loe eō make. Ñe ikōṇaan bwe ña in loe āinwōt juon ri-kwaḷọk kōnnaan, ñe kwōkōṇaan bwe kwōn lukkuun lo kwe ilo position eo kwe jutak, stand firm āinwōt juon ri-tōmak an Anij, ej aikuj in eṃṃakūt jān ijo eo, būruōdro. Bottom of the inside, ijo eṃwilaḷ tata, ijo an Jetōb, kōnke Anij ej ba, Anij ej jokwe, ṃweo iṃōn Anij ippān ri-tōmak, ijo eṃwilaḷ tata. Amen. Ejjab kapijuknen eo arro. Ejjab jikin jerbal ko arro. Ej jino ippāerro. Kōnke ta, ilo arro kar itok ñan jerbal in, kōjro ar jab jino jān kōjmān. Kōjro ar jab jino jān ijo, kōjro ar jino jān kōjmān. Kōjro ar jino lōñtak kōnke en kaalikkar ke level in jerbal in, Anij ej letok kajoor ekkar ñan joñan tōmak ko ad. Amen. Ijo kōjro en kalimjeke ilo jọteen in rainin. Ijo kōjro en kalimjeke ilo jọteen in rainin. Unin dān in mour. Unin dān in mour. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jete eṃṃan an roñjake? Amen. Hallelujah. Kwōj pād wōt ke ijin? Aet. Amen. Praise the Lord. Leḷọk ñan Gospel John 4 jebta. Gospel John, leṃaanwōj. 4 jebta, 6. 6 eoon ñan 6 ñan 19. Ij jab kōṇaan kōkkaidikdik, ikōṇaan lukkuun kōtḷọk ta in Irooj ej jiroñ kōj. 6 ñan 19. Kōṃṃakaje. Jenaaj bōk jān 6 ñan 19. Juon kōrā in Samaria ear itōn itōk dān. Innām Jisōs ear ba ñan e, kwōn letok liṃō dān. Ro rikaḷoor remootḷọk in wia ṃōñā ilo jikin kweilọk. Kōrā eo ear uwaak, kwe ri-Ju im ña ri-Samaria. Etke kwōmaroñ in kajjitōk liṃōm ippa, bwe ri-Ju ro rejjab kōjerbali kein ṃōñā ko ri-Samaria rej kōjerbali? Jisōs ear uwaak, eḷaññe kwaar jeḷā kake men eo Anij ej letok, kab eo ej kajjitōk liṃō ippaṃ, kwōnaaj kar kajjitōk ippān im enaaj kar lewōj ñan eok dān in mour. Kōrā eo eba, likao eṇ, ejjeḷọk aṃ kein itōk, ak aibōj in eṃwilaḷ, kwōnaaj bōk jān ia dān in mour? Jiṃṃaad Jekob ear leḷọk aibōj in ñan kōm. E, kab ro nejin, kab kidu ko an otemjej raar idaak jāne. Kwe, kwōḷap jān Jekob ke? Roñjake ta ṇe Jisōs ej kōnono kake ilo 13 ej ba, Jisōs ear uwaak, jabdewōt eo ej idaak dān in, enaaj bar maro, bar juon. Jisōs ear uwaak, jabdewōt eo ej idaak dān in, enaaj bar maro. Ak jabdewōt eo ej idaak dān eo inaaj leḷọk ñan e, ejāmin bar maro. Bwe dān eo inaaj leḷọk ñan e, enaaj erom unin dān ilo e, im ejāmin bar itok in itōn dān. Jisōs ej ba ñan e, kwōn ilān kūrtok ḷeo pāleen im bar itok. Kōrā eo ej ba, ejjeḷọk pāleō. Jisōs ej ba, ejiṃwe aṃ ba ejjeḷọk pāleō. Bwe kar ḷalem pāleṃ, im ḷeo kwōj pād ippān kiiō ejjab pāleṃ. Kwaar kōnono ṃool. Kōrā eo ej ba, likao eṇ, ij kab kile bōjrak ijeṇe. Kōrā eo ej ba, likao eṇ, ij kab, ta ṇe ej ba ijeṇe? Kile. Meḷeḷein ej kab tōmak. Likao eṇ, ij kab kile. Likao eṇ, ij kab tōmak. Jete ej pād ippa? Kōrā eo ear ba, likao eṇ, ij kab kile ke kwe Ri-kanaan. Ri Sameria ro jiṃṃaam raar kabuñ ñan Anij ioon toḷ in, ak koṃ ri-Ju, koṃ ba bwe Jerusalem ej jikin eo jen kabuñ ñan Anij ie. Baj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn wāween an kar kōrā in ijjino kōn juon bōro eo me ejjeḷọk unin dān ear jibwilōñtak. Bwe en maroñ in kaalikkar wōn eo ej kōnono ippān. Iar ba ekein ḷọk ke kōjro ar itok ñan jerbal in, kōjro ar jab jino jān ijojo. Kōjro ar start from the back, all the way in the back. Kōjro ar empty. Ejjeḷọk kar jabdewōt ippārro. Ak kōjro ar jino jān ijo, kōnke kōjro en wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Kōjro ej wōnṃaantak, ak kōjro ej wanlōñtak, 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 wanlōñtak. Ñan level eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en kattōri jerbal in an im eṃṃakūt kōn tōmak. Praise the Lord. Unin dān eo eaorōk ej jino jān būruōro. Lale kwaar ba ej jino jān ijo. Lale kwaar ba ej jino jān ijo. Lale kwaar ba ej jino jān aolepen ānbwinnūṃ. Emaroñ in eṃṃan ānbwinnūṃ. Ak ñe ejako tuun eo aṃ, nothing. Ejjab jab. Praise the Lord. Kōrā in ear ba, likao eṇ, ña ij kab kile eok. Ña ij kab tōmak eok. Ej kōnono ñan kōjeañ ilo raelepen rainin ke ijo dān in ej jino jāne, ej jino jān būruōrro. Ejjab jino jān jabdewōt jikin. Im ñe būruōrro eban open heart, ñe būruōrro eban lukkuun committed ñan kōṇaan eo an Anij, kōjro naaj wānōk eok im wānōk eok, kōjro naaj kaṃōte jerbal in, kaṃōte jilkinḷe, pileni, aṃaini, ak ejjeḷọk jabdewōt, kōjro naaj pād ie. Praise the Lord. Unin dān eo eaorōk. Unin dān eo eaorōk. Praise the Lord. Unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo tōmak. Jisōs ear kōnono ñan kōrā in im ba, ñe kwaar jeḷā wōn eo ej kōnono ñan eok, kwōnaaj kar jeḷā ta eo ña ij kajjitōk ippaṃ. Dān in kwōj lōke. Jete ṃōṇōṇō roñjake? Jet iien jemaroñ in lōke kōj make ilo ad jab jino jān ijo Anij ekōṇaan bwe kōjro en jino jāne. Jet iien kōḷmānḷọkjeṇ ko arro remaroñ itok im kōṃṃan curve ijeṇe bwe kōjro en jino kōn kanniōk im bōtōktōk. Baibōḷ ej ba ñe kwōj ṃadṃōd kōn kanniōk im bōtōktōk, kwōj ṃadṃōd mej. Ak ñe kwōj ṃadṃōd kōn leen Jetōb, kwōj ṃadṃōd mour indeeo forever. Forever. Kōrā in ear lōke dān. Jiṃṃaam Jekob ear kōpooj dān in ñan e, ñan men in mour kein, ñan armej rein an. Ak kwe ri-Ju, kwōnaaj itok kōn ta ke ejjeḷọk aṃ kein itok? Jisōs ear ba ñe kwōjeḷā, kwaar jeḷā ta eo ña ij kajjitōk ippaṃ, kwōnaaj kar letok. Bwe kōnke dān eo ña ij lewōj ñan eok, ejjab āinwōt dān ṇe. Praise the Lord. Amen. Kanniōk im bōtōktōk enaaj etal im rōj. Jeḷāḷọkjeṇ an armej enaaj etal im rōj. Enaaj etal im eḷḷọḷḷọḷ. Dān ṇe enaaj eḷḷọḷḷọḷ. Ak dān eo ij ba ñan eok, ij lewōj ñan eok, dān in mour. Kwōjāmin bar maro. Kwōjāmin bar itok im itōk dān. Kwōjāmin bar ekkotatok bucket. Kwōjāmin bar lelōñḷọk kōn bar lelōñḷọk. Kwōjāmin kōjjōd. Juon wōt katten aō lewōj. Juon wōt katten aō lewōj. Hallelujah. Unin dān ej tọọr jān būruon kajjojo armej ñe tōmak ej the Lord. Nōbar etaṃ Jisōs. Rom 4 jebta. Rom 4 jebta. Kōjro naaj lale ilo 18. Laḷ wōj ñan 20. Ear bōk kalliṃur eo an Anij kōn tōmak. Jaar lo jinoin an kar Anij ejaake lañ im laḷ. Ear ejaake kōn Jetōb im kōn dān. Anij ear tōmak ke aolep men ko ej ba anin naan renaaj create im lukkuun aiboojoj ioon aebōj. Ear tōmak ke men kein ej kōṃanṃani renaaj jet men ko reṃṃan. Ijo unin dān eo ej jino jāne, jān būruod ñe tōmak ej eṃṃakūt. Juon role model ijeṇe, Mister Abraham. 18 ej ba, innām meñe ejjeḷọk men eṇ Abraham emaroñ in kar kōjatdikdik kake, ak ear tōmak im kōjatdikdik. Kōn men in, ear erom jemān elōñ aelōñ ko, ejja āinwōt an jeje ko ba. Innām naaj tūmoon im wōrḷọk. Detten enañin 100 iiō, bar juon. Detten enañin 100 iiō, wow. Ak an tōmak ear jab ṃōjṇọḷọk ke ear ḷōmṇak kōn ānbwin eo epojak ñan mej. Im kōn an Sara ban neje. Tōmak eo an ear jab jako, im ear jab pere kalliṃur eo an Anij. An tōmak ear obrak kōn kajoor, im ear nōbar Anij. Praise the Lord. Amen. An tōmak ear obrak kōn kajoor. Jejeḷā ke Abraham ear jino jān ijo. Ear jino jān ijo. Ear jab jino jān ijo. Ear jino jān ijo. Elōñ jet iien ḷōmṇak ko ad remaroñ in etal jenọnọ. Jete eñjake ta in ej kōnono kake? Elōñ jet iien eñjake ko ad remaroñ in kōjenọnọ kōj make jān ta eo eṃōj ad jino jeḷā kake. Kōnke jerbal in ke Baibōḷ ej lukkuun katakin kōj ilo an itok ke jet iien emaroñ in kurbalōklōk an itok. Jet iien emaroñ in bwilōñlōñ an itok. Ak ñe kōjro naaj jino jān ije me kōjro ej kōnono kake. Ijeṇe me ej jino dim, me ej ba būruōmin dim. Ḷōmṇak ko ad. Ej jino jān ije bwe en maroñ in connect jān ippān aolepen area ko ilo mour in ad. Rainin kōjeañ ej mour kōn Jetōb. Paul ej ba ejjab ña eo ej mour. Jetōb, Anij eo ej mour ilo ña, Jisōs eo ej mour ilo ña. Im ñe kōjro naaj kōjerbal tōmak, im jeḷā kōnono kōn ta in kōjro ej kōnono kake, mour kōn unin dān in mour in me Jisōs ear kōnono ñan kōrā in Samaria in. Dān eo ij lewōj ñan eok, kwō jāmin bar ṃōk. Ewōr juon dān. Jisōs ej unin dān. Ak ñe būruōrro ñan ekjāle, an Jisōs teitok bọket in arro kōn wōj im kōtọọr pālōp bwe en maroñ in ettā in juon bọket. Mour kein arro. Kōjro jab pād im āinwōt solar kaṇe bōk aer maroñ jān arro, kajoor jān arro. Kōjro ej bōk arro kajoor jān Jetōb in Anij. Amen. Jisōs ej teitok bọket kein ad, bọket in tōmak kein ad. Bwe jen maroñ in jino jān ijo eṃwilaḷ tata ilo būruōd im kōjerbal tōmak kein ad, bwe jen maroñ in kōṃakūt toḷ ko. Bwe jen maroñ in kōṃṃani men in kabwilōñlōñ ko im kōṃṃan ankilaan Anij ñan jerbal in ad. Ekwe kōjro ej aikuj in jino kōn dān ṇe me kōjeañ ej kōnono kake. Unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak Jisōs. Ak kaṃṃoolol Anij kōn katak in ad ilo raelepen rainin. River in mour. Ej river in mour. Abakuk 2:14. Ri kanaan Abakuk 2:14. Bwe en katakin kōjro ilo raelepen rainin ke kōjro en jab ba ejjeḷọk dān in mour bwe ewōr. Ewōr ijo dān in ej jino jāne. jino jañin laḷ in ñan dān, innām kōjro ej aikuj in jino jerbal in ñan dān im Jetōb. Rej aikuj in ippān doon ñan kōṃanṃan ankilaan Anij. Habakuk 2:14. Ri-kanaan ṇe ej kōnono ej ba, jokōn ḷap an ri-laḷ in naaj jeḷā kōn aiboojoj eo an Irooj, enaaj āinwōt an lọmeto obrak kōn dān. Jokōn laḷ in lukkuun naaj jeḷā kōn aiboojoj in me kōjro ej kōnono kake. Enaaj āinwōt an obrak lọmeto kōn dān. Aolep renaaj aikuj in jeḷā jijet. Aolep rej aikuj in jeḷā. Ejjeḷọk juon enaaj jaje. Joel 3:18. Hallelujah. Joel 3:18 ej ba, ilo iien eo, bwilin grep ko renaaj eddek im kalbubu toḷ ko. Im kau ko renaaj itoitak ioon pāāt ko. Enaaj kanooj in ḷap dān eo ilo aolepen Juda. Juon unin dān enaaj tọọrtok jān tempel eo an Irooj. Im enaaj kaṃōḷoḷoiki koṃlaḷ in akasia. Dān in ke ejjeḷọk oktak dān eo in me ear tọọr jān tempel in me Ezekiel ear kōnono kake. Ezekiel 47. Jete ej pād wōt ippa? Amen. Hallelujah. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Ezekiel 47 jebta. Ezekiel 7 jebta, 8 ñan 12. Ezekiel ej juon ri-kanaan an Anij. Ear lo ta eo armej rein raar jab kabuñbūruon Anij kake ilo aer kar ettoon. Im Ezekiel ear lo juon unin dān, enjeḷ in Anij ear itok im tōle im kaṃakūtkūt e. Bwe en jeḷā ke dān in ej tọọr jān ioon tempel in, dān in enaaj itok bwe en kaṃōḷoḷoik jabdewōt jikin. Enaaj itok bwe en kōmourur aolep kein ekkan ko rej pād itōrerein reiṃaan. Enaaj itok bwe en kōmourur aolep kain eok ko, im baru ko, im jine ko rej pād itōrerein reiṃaan im raar mejmej kōn nañinmej, im renaaj bōk aer mour. 8 ej ba, ear ba ñan eō, dān in ej tọọr ñan āne eo irear, im ñan koṃlaḷ in Jordan, im ñan lọmaḷo in mej. Jabdewōt eo ettoorḷọk ie ilo lọmaḷo in mej, enaaj kōṃṃan bwe en aiboojoj. Ijoko dān ko rej tọọr ie ḷọk, jabdewōt kain men in mour im eō rej pād ie. Dān in enaaj kōṃṃan bwe dān in lọmaḷo in mej en aiboojoj. Im jabdewōt ijoko ettoorḷọk ie ḷọk, enaaj wōr men in mour im men in eddek ie. Enaaj wōr riaṃad iparijet jān unin dān ko etan En-Gedi ḷọk ñan unin dān ko etan En-Eglaim. Im renaaj eḷḷọki im kōjooki ok ko aer ie. Enaaj lōñ jabdewōt kain eō ijo. Āinwōt ilo lọmaḷo in Mediterranean, bōtaab dān ko ilo bōl im ḷeo ko iturin lọjet rejāmin aiboojoj. Renaaj pād wōt im obrak wōt kōn jọọḷ. Enaaj eddek bwijin kain kein ekkan itōrerein dān eo. Bōlōñier renaaj aemedḷọk, rejāmin aemedḷọk, im rejāmin bōjrak jān aer kalle. Renaaj elle ilo allōñ otemjej, kōnke rej idaak jān dān eo ettoorḷọk jān tempel eo. Keinekkan ko renaaj kalle, im bōlōnier renaaj jerbal ñan wōno. Kwōj jab baj ba bōlōk kein me Anij ear kōṃanṃani elōñ aer kingdom ñan kōṇaan ilo mour kein an. Im bōlōk ko otemjej me Anij ear kōṃanṃani, ej ba renaaj jerbal ñan wōno. Aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, jemaroñ in kōṇaan ippāer kōn tōmak. Amen. Āinwōt jaar kōnono kōtḷọk ñe būruon tōmak eban eṃṃakūt men en kwōj kōtmāne kwōj jerbal. Ñe būruon eban eṃṃakūt kōn ṃool im tōmak, men en kōjro ej kōtmāne bwe kōjro ej kōjerbale, eban jerbal. Ña iar jab tōmak kōn wōno, kōn bōlōk in mar. Iar jab tōmak. Iar pād wōt ilo aō kōttōmakmak. Amen. Elōñ jet iien jelukkuun ḷọk kōttōmakmak, jelukkuun tōmak im itaak ilo bōro. Ak elōñ men me an Anij kōṃanṃani, ear kōṃṃani ekkar ñan aiboojoj ko an rekajjojo iaer. Ear kōṃṃan men in mour. Ear kōṃṃan keinekkan, keinekkan. Men in eddek. Ear kōṃṃan kōj armej. Im aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, Baibōḷ ej katakin kōj bwe ewōr arro maroñ ioer. Kōjro irooj ioon men otemjej. Ta ej jab juon men eṃṃan? Ke iar lo eoon in ke ña imaroñ in mour kōn bōlōk ko Anij ear kōṃanṃani, im ewōr aer kingdom ñan kōṇaan ilo mour eo, imaroñ in mour ñe tōmak eo an ej ba, yes! Anij ear kōṃanṃani. Hallelujah. Ña iar bwebwenato elōñ iien ko remootḷọk ke iar āinwōt jān kapijuknen eo. Ak wōtlọk ej jab ie. Im iar diwōjtok ilo tōre ṇe me ear jino ta. Im elukkuun lur im jab lur im lukkuun aiboojoj otem aiboojoj. Iar lo irooj kōḷar ko, elōñ yellow, elōñ būrōr, elōñ blue. Im iar jittok ñan e im kōnono ñan e. Ejjeḷọk ke juon likao ṇe bwe ej reitok jān ijo eo im itōn kake. Iar kōnono ñan e āinwōt ke ij kōnono ñan kōrā eo tūrū. Ejjeḷọk eṃṃan in an ekkaḷḷaḷ. Lukkuun ṃool ke bwe kōṃanṃan in Anij. Ke iar pibañboñ, ña ij kajjitōk bwe kwōn kaejmour eō. Jet iien kwōmaroñ in kajjitōk aṃ ejmour jāne. Ekwe jet, kōnke Anij ear kōṃanṃani. Aolep men ko Anij ej kōṃanṃani, ewōr ejmour ie. Likao ṇe lukkuun kajjirere im itok ñan tūr im ba, etke kwōjañ kōnono ñan e? Ejjeḷọk ke likao in ej bar juon rikaki. Etke kwōjañ kōnono ñan wōt ṇe? Something wrong? Elukkuun kabwebweik eō. Ak bōlen ejjeḷọk ke ña ri-Micro elukkuun ba, lukkuun ke jaje. Iba ñan e im ba, brother, eṃṃan ke kōḷar ke, brother, aet, aiboojoj ke, aet, Anij ear kōṃanṃani. Wōn aō kōnono ñan e kōnke ewōr aō maroñ ioer. Ña irooj ioer. Kōnke Baibōḷ ej ba jej irooj ioon men otemjej. Amen. Anij ear kōṃanṃan kōj im lo ke kōj jej irooj ioon men in mour im ioon aolep keinekkan. Aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, Anij ear ṃōṇōṇō kaki, ejjab joñan wōt kōjro. Ijo kōjro, ilo kōjro iien ṇe, ñe būruōrro enaaj jino an jeplōktak kōn tōmak im kōṃṃane juon aiboojoj ñan Anij im ba, ña imaroñ in kōṃṃan jabdewōt ilo eo ej kakajoor eō. Im men eo kōjro tōmak kake enaaj jerbal. Kōnke Baibōḷ ej ba jen tōmak kōn men eo jej tōmak kake. Jabdewōt men eo kwōj kwaḷọk jān lọñiṃ, wōjaṃ. Kwōj responsibility ñan e. Kwōn ilān aorōk bwe jen kōnono kōn tōmak kōnke jet iien jeḷak kōnono, jej kōnono ak ejjeḷọk kobban. Jet iien jej kōnono ak ebōjrak wōt ijo. Ejjab maroñ wōnṃaanḷọk. Ebajjeet? Kōnke ejjab jino jān ijo. Amen. Kōjro ej kōnono kōn tōmak, kōjro ej etetal kōn tōmak, kōjro ej eṃṃakūt kōn tōmak, kōjro ej jerbal kōn tōmak. Tōmak, tōmak, tōmak. Eñin kōṇaan eo an Anij ñan armej ro an ilo eṃṃan in āliktata. Bwe unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak kōn Jisōs. Ke Jisōs ear ba ñan kōrā in, im ba ñe kwaar jeḷā, ke Jisōs ear ba ñan kōrā in im kōnono ñan e kōn men in, kōrā in ear lukkuun kile. Ear lukkuun tōmak. Ewōr juon men ear receive jān Jisōs. Kōnke Jisōs ej kōnono kōn tōmak. Ej kōnono kōn men eo me kōrā in ejjab jeḷā kake. Aebōj in ear etal im roñ. Ak rainin Jisōs ej kōnono kake forever. Eban bōjrak tọọrjān raan ñan raan. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ekwe, kōjeḷāḷọkjeṇ, ebwe ijo kōjeañ bōk ilo jọteen in rainin. Unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruon jabdewōt eo tōmak. Irooj ekōṇaan bwe jen lukkuun bar ijjino ippān. Kōjerbal tōmak kein ad. Jab tōmak e kiiō innām peran jidik jeḷā. Ekōṇaan bwe būruōrro en būruon lutōkḷọk kōn tōmak. Jān wōt an būruōrro lutōkḷọk kōn tōmak, emaroñ in uñūrro jet. Emaroñ in kōṃṃakūt būruōrro jet. Kōnke tōmak ej ejaake jān Jetōb im dān. Jaar ijjino ilo jānejej kōn wāween an dān im Jetōb Jerbal ear waḷọk aiboojoj in naan ko an Anij. Āinwōt an katakin kōj ba ejaake laḷ, laḷ im men otemjej kōn an naan. Ekwe ennaan eo in ñan kōjeañ. Būruōrro en ijjino kōn juon unin dān in mour enaaj tọọrtok jān būruōrro jabdewōt iien kōjro tōmak kōn Jisōs. Baibōḷ ej ba jabdewōt eo tōmak kōn jerkakpeje eo an Jisōs enaaj mour. Im ñan ad bōktok jepḷaak in naan in ilo raelepen rainin, kōjeañ naaj ālikḷọk bok in Al ko Ad 3:56. Hallelujah. Ñe kōjeañ maroñ jutak ippān doon. jabdewōt eo ear eṃṃan an roñjake an Jisōs kōnono. Ṃōk kwōj ilo tune eo ijo. Screen eo kwōj pād ilo. Ak ijo kwōj jabdewōt. Ikōṇaan kōtḷọk 3 minit ñan kapeḷḷọk iaḷ in lọmọọr. Ñe ewōr juon, letok aṃ signal ilo screen ṇe. Ilo an naaj itok ñan bōktok jar in kauweḷọk, jar in karreoḷọk, jar in kōkāāl. Ñe ewōr juon ilo raelepen rainin ak jọteen in rainin. Come on, music. Letok juon al in reiṃaad. Letok juon al in reiṃaad. Hallelujah. River of life. River in mour. Ej jino jān ijo būruō ro ej tōmak ke Jisōs ear jerkakpeje jān ro remej. Im kōjro naaj mour ippān Jisōs. Ñe ewōr juon ilo ejjeḷọk ānbwin in mejaṃ, kōjro maroñ in ettoḷọk jān doon. Kwōj pād ilo screen eo aṃ. Ak ñe kwōj kāālōt Jisōs kōn mour eo aṃ, kwōj kāālōt bwe Jisōs en karreoik eok. Jisōs ejeḷā. Ñe ewōr juon. Hallelujah. Ilo an eṃṃan Jetōb in jijeñ jake. Ilo an peḷḷọk lañ ñan jabdewōt. Ewi toon arro ajkuk ikōtaan ruo ḷapḷap? Kiiō ak ejjab kiiō? Ewi toon arro lokjak ilo mour in? Eṃwein. Eṃwein. Eṃōj an Jisōs jerkakpeje jān ro remej. Ñe ewōr juon ilo minit kein āliktata, ñe kwe eo juon, eṃṃakūt jān ijo kwōj pād. Jino kōn juon bōro. Kōtḷọk jān būruō. Ijo naaj kōṃṃan bwe kōjro en tōpar unin dān in mour. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn dān in mour. Ñe ewōr juon ilo jọteen in rainin, katutuki kōn bōtōktōkin Irooj. Karreoiki kōn bōtōktōkin. Irooj, kwōj lo būruon kajjojo baaṃle ilo minit in. Meñe tata kōm maroñ in ettoḷọk jān e. Ak ñe ewōr juon ilo jọteen in, ña ij jar bwe kwōn jouj O Jisōs. Roñjake ainikieṃ Jisōs. Ñe ewōr nañinmej, ñe ewōr men in kappānpān ilo būrueer, ña ij jar, aenōṃṃan en pād ikōtaan baaṃle ro kwōj kokobaik er. En ejjeḷọk jenọknọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ. En ḷapḷọk aer iọkwe doon ro kwaar kakobaik er. Ña ij jar kōn nañinmej barāinwōt. Kōṃṃakūt jān kajjojo armej rein rej roñjake ilo jọteen rainin. Letok ñan kōm ājmour eo ej pād ilo lupād in. Ña ij kaṃṃoolol eok. Kōmij koba ippān doon, juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak im tōmak ke Jisōs kwaar jerkakpeje jān ro rej mej. Kōmij jerkakpeje ippaṃ. Kōm jeraaṃṃan rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok. Jouj im roñjake am kūr ñan eok. Jipañ kōm ilo am naaj jenọkḷọk jān doon. Aṃ Jetōb en tōl kōm. Aṃ Jetōb en dāpij kōm. Ilo etaṃ, āindein kōmij jar. Jemem eo ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ, kōṇaan an kilaḷ ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Jeorḷọk am mour ippaṃ. Āinwōt kōm ar jeorḷọk ñan armej mour ippaṃ. Jab kōjparok kōm ilo kabuñ, lọmọọren kōm jān nana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord, praise the Lord. Kwō kaṃṃoolol Jisōs. Ekwe ikōṇaan bar lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan jabdewōt ro raar pād ilo service in, im ro raar kijenmej im dāpdep wōt ilo mejatoto in ñan ad wōj share tok, share tok naan eo an Anij ilo jeraaṃṃan. Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan kajjojo. Rej jeḷā, jekōṇaan bar kakememej ke Wōnje 6 awa jota. Aolep Wōnje otemjej 6 awa jota. Im Jabōt otemjej 3 awa jimettan ḷọk ñan 4 awa. Awa ko kein me jej karōki ettōr ñan protocol kein me jej pād wōt ie. Naan in kakien kein. Im jej jar wōt. Kajjojo baaṃle jouj im jar bwe jikin jar in ad en bar jepḷaaktok ñan ad wōj bar koba ippān doon im lelōñḷọk etan Irooj im kautiej etan Jisōs Kraist. Ña kaṃṃoolol bar juon alen tikōn rein, kōrā in tikōn rein, im brother rein aō rej pād ijin. Koṃṃool kōn ami koba ñan ad wōj kakajoor doon ilo omeiki naan eo eṃṃan ilo etan Jisōs. Ekwe eṃṃan jabdewōt, ke elōñ jabdewōt naan in kōjjeḷā. Ak jekōṇaan bar kaṃṃoolol tikōn rein. Im tikōn eo juon ear itok jota bar jipañ er kōttan kōn TV in eṃōj an attach, eṃōj an mount ilo wall in. Im TV in ear jab jerbal rainin, ej bōlen jerbal Wōnje. Ekkar ñan etaorin rej kōṃadṃōdi. Kaṃṃoolol baaṃle in an Banikiko bar juon alen kōn aer lukkuun kijenmej ilo iien jar kein kōṃṃan bwe mejatoto in en maroñ tōpar ro jatid im ṃōttad im ro nukud ḷaptata. Rej jañin itok ñan lowaan urur in an kōrā. Kaṃṃoolol brother Aito, ear kobatok ippād ilo raelepen rainin. Ekwe eṃṃan jabdewōt, jenaaj ettōr wōt ilo ad bōk wōt kōjeraaṃṃan eo. Ekwe eṃṃan jabdewōt, ke elōñ jabdewōt jān bōtōktōkin ad. Ekwe mic eo epeḷḷọk. Jenaaj bar lewōj juon naan in good night kab goodbye ñan aolep baaṃle ko raar roñjake ilo jọteen in rainin. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Im jen kōmeañ aolep rein ilo jikin jar eo ad wōj kōmij ba, I love you all. Im jeraaṃṃan. Lo kōjeañ ilo Wōnje.